Ako kagwi kabaye karuhariwe mu kwiba abanyagihugu bo muri zone Musaga kagizwe ahanini n'abana bafite hagati y'imyaka 15 na 20 bakaba basanzwe baba mu bice bitandukanye vyo ku Musaga nk'uko bivugwa n'isoko ryacu. Iyo butanguye kugoroba abo bana niho batangura kwiba bahita bagakarira cyane cyane amafaranga hamwe n'amatelefone ngendanwa. Umuntu avuze ko bava mu yandi makaritsiye abesha vraiment nabo ngaha nyene Musaga kujya kabiri kujya mbere no mu Gikoto bashobora bahagaze ku mare bisi ya Musaga kujya mbere kujya kabiri ku Murango bamaze kugoroba nka 18 bashobora gushikira telefone abantu bakirengana baca basimbira mu ruzi muri Mpimba bamaze gusimba mu ruzi muri Mpimba arakamanukayo kucuheba. Mu masaha akuze y'ijoro nk'uko uyu munyagihugu abandanya bivuga, abo bana niho bakora ububisha bukabije kubera ibiyayuramutwe baba banyoye. Uwo bahuye barakubita bakoresheje amabuye kugira bashobore kumwambura ivyo afise. Mu masaha akuze naho baba bari igitero usanga bagenda nari nka 18 so gufata bakubita amabuye bakubita bakakwambura ivyo ufise byose mu mufuko, amafaranga, telefone. Ahantu bakunda kuba bari mu masaha y'ijoro ukabari ko witwa Robert aho bita ku mashetani kari ku kiraro baribera no kubarabara rya gatatu abantu baba bavuye nko kunyweraho inzoga mu ijoro canke ahandi bagategera ahantu bita kwa Vyisi munsi kwa Vyisi akabarabara gaca hepfo aho bita kuri Buragane ni ubusuma bukabije harimo abanywa vya biyayuramutwe bitwa Busta. Mu gihe ubwo bubisha bumaze igihe kitari gito bukorwa nako kagwi kazwi, abanyagihugu basaba abajejwe intwaro muri zone Musaga hamwe n'abajejwe umutekano gukingira abanyagihugu mu gusambura ako kagwi kagisibije muri iyo zone. Kagwi kamaze igihe kinini barakizume ngo abapolisi usaba ko abajejwe umutekano bora bagasambura ako kagwi kubera akagwi kazwi gakorera ngaho Musaga n'abana batashobora kunanira inzego z'umutekano. Saba ko tukingira bagakingira abanyagihugu bamwe bariko barahohoterwa umuntu ava guca utwaca agataha bwije bagahita bamwambura twasumye twatahanye. Kuri ico kibazo kiraje ishinga abanyagihugu, uruganda rwa RPA twarondeye urongoye zone Musaga Manyusi niyo kindi ariko telefone yiwe yahamagara hakabura uwitaba.